ओंटारियो सूबाई चोणां 27 फरवरी ਨੂੰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਤੇ ਹਫਤੇ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਐਡਵਾਂਸ ਪੋਲਿੰਗ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਹਜੇ ਵੀ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪੋ ਆਪਣਾ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵੱਖ-ਵੱਖ ਢੰਗ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੀਸੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਪਹੁੰਚੇ। ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਹਫਤੇ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੋਮਵਾਰ ਦੁਪਹਿਰ ਉਹ ਇੱਕ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦਾ ਫੂਡ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਟੇਸਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਰਿਪੋर्ट। ओंटारियो सूबाई चोणां नूं लेके चोण प्रचार लगातार जारी है। हालांकि एडवांस पोलिंग शुरू हो चुकी है, पर फिर भी सारियां पार्टियां दे लीडरां वल्लों वख-वख थावां ते जाके चोण प्रचार किया जा रहा है। कुछ दिन पहला पीसी पार्टी के लीडर डग फोर्ड ब्रैम्पटन विखे गुरुद्वारा गुरु नानक मिशन सेंटर विखे पहुंचे सन ਅਤੇ सोमवार दोपहर लीडर डग फोर्ड एक बार फिर तो ब्रैम्पटन पहुंचे ਅਤੇ ब्रैम्पटन ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਬਾਏ ਨੇਚਰ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹਰਦੀਪ ਗਰੇਵਾਲ ਅਤੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਪ੍ਰਭਮਿਤ ਸਰਕਾਰੀਆ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਲੀਡਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦਿਆਂ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਮਾਲਕ ਅਤੇ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਲੀਡਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 27 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਾਮਯਾਬ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹਨ। ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। उन्होंने कहा कि हुण भी एडवांस पोलिंग शुरू हो चुकी है, उस विच भी जरूर वोट पाई जानी चाहिए है। उन्होंने कहा कि मैं इन्ना ज़्यादा बिजी चल रहा हाँ कि मेरे कोल खाण का बिल्कुल टाइम नहीं है, इसलिए मैं इस रेस्टोरेंट का फूड अपनी बस दे विच सफ़र दौरान ट्राई करांगा। He's the best. Thanks, boss. Yeah, and where's He's the Prav? best. He's the best. Pravster, well, you know something, we're very, very grateful. And we're doing a lot of things in Brampton. We're building that new hospital, long-term care, building a medical school. And I always say, isn't it great that if your kids went to school here and then went to university here and then went to medical school here and then worked in the hospital here. We're also building 413, and who would ever think we're going to build underground transit in Brampton? If you ask someone 7 years ago, they'd say never at all. But now we're building underground rapid transit. ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹਰਦੀਪ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਨੂੰ ਅਣਗੌਲਿਆ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਉਂਦਿਆਂ ਹੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਬਦਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। With your leadership, we've been able to deliver so much for Brampton. It's so proud for us to say that compared to every other government in the past, it's this government under your leadership that's been there for Brampton, time in and time out. Unprecedented announcements, things that Brampton wouldn't have dreamed of several years ago, and it's happening under your leadership, and we're thankful that when all of us get together, you always listen and you're always here in Brampton, helping us out and making sure that things are moving forward. So we thank you for your leadership, and thank you to our Minister of Transportation as well, who's making sure all these great investments are coming down the pipeline to Brampton as well. ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਪ੍ਰਭਮਿਤ ਸਰਕਾਰੀਆ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸਰਕਾਰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਸਕੇ ਅਤੇ ਅਜਿਹਾ ਸਿਰਫ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। Of course, Premier Ford has been on the campaign trail, whether it's been in Washington, whether it's been everywhere across the province, but it's to protect Ontario and to make sure we have good paying jobs in the future. ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੀਸੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨਾਲ ਖੂਬ ਫੋਟੋਆਂ ਵੀ ਖਿਚਵਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਅਤੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਡਗ ਫੋਰਡ ਅਤੇ ਹਰਦੀਪ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ, ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। They're doing an incredible job, and I love businesses like this. You know, more and more people should be coming here. I know it's packed all the time, but we just support the Punjabi community. I'll always be there. I'll always have their backs and always support them. And I'm fortunate to have Hardeep as well and Prab. They're an instrumental part of our team. Hardeep? Well, thank you very much. I mean, it's an honor to be here, part of the team. Prab was here before me in the first general election, and him and Amarjo delivered a lot for Brampton. I'm proud to join that team to continue that. And when all five of us are united, we're working together. The Premier hears our voice loud and clear, and that's how we're able to deliver on all of these great projects with his great leadership and our unity. And that's how we move forward together. ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਖਾਸ ਰਿਪੋਰਟ ਹਮਦਰਦ ਟੀਵੀ।